luna de Xelajú me supiste alumbrar. ¿Sí sacó flema, don Juanito? Sí, ¿Sacó flema? sí. Ah, bueno. Pero le di duro. Sí, así tiene que ser, así quería aquí el laboratorio. 42, 65, 70. Bueno, pues sigamos con el video. Bueno, y pues entonces gracias a cada uno de ustedes, que Dios nos bendiga, porque gracias a ustedes fue posible traer a don Juanito. La verdad que pasamos con el doctor y el doctor nos dijo de que el problema de él puede ser crónico o puede ser una tuberculosis. Entonces, él nos decía, ¿verdad?, que como recomendación de él nos recomendaba en parte hospitalizarlo en el Hospital Robles, que es un hospital muy conocido aquí en Xela, en Quetzaltenango. Pero a la vez él me decía también de que posiblemente no lo ingresen, porque como por lo del COVID no lo vayan a ingresar. Hospitalizarlo en un hospital privado sale demasiado caro, carísimo, ¿verdad? Entonces incluso él me lo dijo, ¿verdad? Yo no creo que vayan a poder pagarlo. Entonces él me dejó unos exámenes de esputo, o sea, él tuvo que dar una prueba, ¿verdad? Entonces se va a dejar la prueba, es una prueba que se va a dejar el día de hoy, incluso ya le hizo don Juanito, ustedes pudieron ver, y también se le hizo también un examen de todo, o sea, el examen, son 4 exámenes que el doctor le dejó, aquí está, que es bacterioscopía, cultivo de esputo, antibiograma y frote BK, o sea, fueron 4 exámenes aquí, en este que está aquí, y aparte, aquí está la orden del que el doctor aquí dice. Entonces, y aparte también nos dejó el otro examen, que es un examen de tórax y lateral, o sea que en total son 1, 2, 3, 4, 5 exámenes que se le van a hacer a don Juanito. Entonces, ahorita nos vamos a ir allá a hacerle el de tórax, y ya dejó la muestra para hacerle estos 5 exámenes. Entonces, gracias a ustedes que están colaborando. El doctor se llama Tito Belisario Mejía, es neumólogo, ¿verdad?, especialista en adultos. Entonces, gracias a ustedes, pues se está haciendo todo esto a don Juanito. Tenemos que volver a venir dentro de 3 días nuevamente, otra vez, para poder... Jueves, ¿va? Ajá, el jueves, para recoger los resultados. El doctor espera de que en estos exámenes estos 5 exámenes que se le hicieron salga lo que él tiene, ¿verdad? Que se pueda ver claro, porque si no le va a tener que dejar unos exámenes ya más caros, se podría decir. Dice que se le podría hacer una tomografía, pero solo la tomografía sale en 2,000 quetzales, entonces es mucho. Entonces él espera que primero Dios aquí en esos exámenes pueda salir qué es lo que él tiene, ¿verdad? Entonces ya conforme él lo vea, le va a dejar tratamiento, porque si él le deja solo así tratamiento, va a pasar lo mismo que pasó con el neumólogo de Mazate, ¿verdad? De donde nosotros somos. Porque me dice, yo te puedo dejar la misma medicina, pero el problema es que a él se le escucha un problema muy crónico en sus pulmones y no sabemos lo que es. El pulmón derecho dice que tiene un problema muy fuerte y por eso es que él se sofoca demasiado, y la medicina que el doctor le dejó puede ser que por eso no le hizo efecto. Que sí, él se la pudo haber tomado como al pie de la letra, pero por el problema que él tiene no le hizo efecto porque no era para eso, ¿verdad? Entonces se pagó de consulta 400 quetzales, y también se hicieron los exámenes a don Juanito, y también lo de la gasolina, que fueron 300 de gasolina también. Entonces ahorita que me entreguen la factura de los exámenes, entonces ya que les muestro también a ustedes. Tienen que hacer primero los exámenes para que yo pueda ir y me den mi factura. Entonces vamos a tener que regresar el jueves para ver qué es lo que dan, pues lo que muestran los exámenes, ¿verdad? Y poder apoyar a don Juanito. Si no, se tendría que internar don Juanito, ¿verdad? Y pues ya él nos diría qué más tenemos que hacer. Así que síganos acompañando, porque vamos a hacerle ahorita el examen de tórax, la radiografía. Sí, ajá, la radiografía de tórax, y pues ya nos iríamos a almorzar, porque don Juanito no aguanta el hambre también, ya es la 1 y él come a la 1 en punto, y es más de la 1, creo que de la tarde, entonces no ha almorzado don Juanito. Entonces vamos a hacer el examen de tórax y nos vamos. Bueno, picale, ponele que ya tengo hambre. ¿Vos no tienes hambre todavía? Don Juanito también ya tiene hambre. Don Juanito. Creo que es así, ¿verdad? Creo que sí.
40 quetzales por ¿cuánto tiempo? ¿Sabes cuánto tiempo hicimos? Pero 4 horas, ¿verdad? Porque son 10 por hora. Sí o no, te debo pagar aquí. La vuelta. Ya lo último, porque mira, Ya está lloviendo. ya está lloviznando y pues tenemos que viajar hasta 2 San horas. Antonio todavía. No, y la pena que da aquí en Quetzaltenango es de que hay muchos derrumbes cuando llueve recio. Hay muchos deslaves. Muchos deslaves, entonces da un poquito de pena venir a Quetzaltenango. Por eso cuando es invierno, la mayoría de personas casi no vienen a pasear a Quetzaltenango porque les da pena por los derrumbes, ¿verdad? Ya ahorita salimos del hospital donde estuvimos, de que se llama Centro Hospitalario La Paz, que es donde está el neumólogo que vio a don Juanito. Y pasamos comprando comida porque son las 3:30 de la tarde y no hemos almorzado. Entonces, Solo que don vamos Juanito, a comer aquí en el carro, ¿verdad? Porque como don Juanito tose mucho, pueden pensar que está malo con Incluso, COVID, ¿verdad? Y ajá, y como dice Ronnie, por lo mismo no lo podemos entrar. Y aparte, en el hospital, cada vez que iba a pagar algo, me preguntaban cuando le iban a toser que por qué iba a hacer los exámenes, que si era por COVID, que por qué le estaba haciendo el examen. Y entonces le da pena, ¿verdad? Incluso nos sacaron de varios lugares porque él estaba tosiendo. Entonces, definitivamente nos hubiera gustado, ¿verdad? Con todo nuestro corazón. Y gracias a ustedes, ¿verdad? Poderlo entrar a ir a comer al restaurante, pero no podemos, ¿verdad? Entonces, vamos a pedir comida para llevar, incluso ya la pedimos. Él pidió pollito, ¿verdad? Con papas y ensalada. Y pues nosotros también vamos a almorzar, ¿verdad? Muchas gracias a todos los que han colaborado con don Juanito, que Dios los bendiga. Como dijo don Juanito, allá cuando estábamos haciendo los rayos X, Dios los va a bendecir grandemente, ¿verdad? Porque yo estoy solo, me dice él. Entonces, gracias a todos ustedes es posible haber traído a don Juanito al doctor. Y aquí está pues lo que se gastó en todos los exámenes respecto a lo que fue suministros y laboratorio. Los 4 exámenes que les mencioné, que fueron 596 quetzales. Aquí dice Juan Morales Montero y aquí dice Leslie Cano, que es Leslie Selena, que es mi nombre, a nombre mío salió la factura, ¿verdad? Y esta es la otra factura, que es la factura de los rayos X, que se le hizo de tórax. Entonces esto fue lo que se gastó. 596 de los exámenes de muestra que él dio de esputo y 395 de los rayos X. Y se gastó también, estos son de los exámenes, 400 de la consulta que les mencioné ya con el doctor, con el neumólogo. Yo pensé que iban a cobrar igual que el nene porque traje a Daniel ahí mismo al doctor y él me cobraron 300, pero era de niño, pues, ¿verdad? Era un pediatra, entonces con él cobró 400 de consulta. Y los 300 de gasolina también que se gastaron del combustible. Y lo que vamos a comer ahorita, que se gastaron 234 quetzales en la comida, ¿verdad? De lo que vamos a, que es la factura, de lo que vamos a consumir ahorita, ¿verdad? Que es el almuerzo. Entonces, pues gracias ahí te lo voy a mencionar a las personas. Tengo un revueltijo yo en mi bolsa porque estuve sacando dinero para pagar los exámenes y todo. Entonces, yo creo que don Juanito también le va a dar las gracias a ustedes porque él no ha podido darle las gracias. Entonces, gracias a Maribel y Steve. Gracias. Bueno, voy a volver a mencionar las cantidades porque la otra vez alguien estaba diciendo no, que por qué no mencionan las cantidades. Entonces, gracias a Maribel y Steve, que donó 300 quetzales. A doña Graciela Padrón, que donó 600. A María S. Cortés, que donó 1100 quetzales. Al amigo de mi vidrio, que California, se vino más fuerte el agua, espérate. un amigo de California, que donó 1000 quetzales. A doña Norma Leonor Murillo, que donó 500 quetzales. A una guatemalteca en Mónaco, que donó 400 quetzales. Y a May Gerenci Beltrán, que donaron 150 quetzales. Gracias a todos ustedes. Se pudo hacer hoy los exámenes, la consulta, el combustible, lo del almuerzo. Y vamos a venir nuevamente el jueves porque el doctor Viernes. Viernes, es que habían dicho jueves. Después nos dijeron que viernes. Entonces, dependiendo de los resultados, se le va a comprar la medicina a don Juanito. Y pues ya nosotros les vamos a estar informando a ustedes, ¿verdad? El doctor quiere ver resultados porque él sí lo hizo diferente al doctor de Mazate. El doctor de Mazate pues lo revisó, le hizo una revisión así por encima, ¿verdad? Le dio pulmones. Pero ya el doctor de aquí, el neumólogo, él no. Él dijo, yo prefiero exámenes y radiografías para ver realmente qué. Y vamos a ver si sale ahí. Dijo, ahora si no se van a tener que hacer una tomografía. Y me dijo que hacer la tomografía salía casi en 2000 quetzales. No sé si más de 2000 quetzales en 2000, pero solo fue ¿cómo es? Es un aproximado lo que él me dio, ¿verdad? Sí. Le doy gracias a estas personas que me están apoyando
de mi enfermedad, porque legalmente no hay quien por mí. Yo lo agradezco mucho, pues, y que Dios los bendice y que les dé vida por el favor que me están haciendo. Y aunque yo no los conozco, pero Dios sí conoce lo que ustedes están haciendo, esa obra grande. Sí, eso es lo que les doy gracias a ustedes. Gracias por sus Gracias palabras, pues, por don Juanito. todo lo que me están haciendo por la vida mía. Gracias, don Juanito. Sí. Bueno, y pues pasamos con Leli nuevamente. Entonces, fue un total de 1925, 596 de los exámenes, de los 4 exámenes, 395 de la radiografía de tórax, 400 de consulta, 300 del combustible y 234 que se gastó en el almuerzo. Entonces fueron 1925 los que se gastaron el día de hoy con don Juanito. Todavía tenemos ayudas porque ahora bueno, no sé cuánto nos quedó, ¿verdad? Pero calculado teníamos como 3,000 y algo, porque eran 1,000, 2,000, 3,000, como 3,600 más o menos. Entonces gastamos casi los 2,000 quetzales el día de hoy. Vamos a venir otra vez el jueves se va a volver a gastar en combustible para poder venir. Y no me dijeron si se va a pagar consulta, porque con Jeremy, cuando se hizo la reconsulta, que venimos como la tercera vez, se volvió a pagar. Entonces, Bueno, entonces, ¿qué? Hasta aquí llegamos, ¿va? sí, yo digo que sí. Vamos a, pues aquí ese es el final y vamos a almorzar, porque realmente don Juanito ya Nos aguantó quedamos así demasiado. de frente. Don Juanito ya aguantó, la verdad que él creo que come como a la 1:15 y son las 3:30. A las 12, dice. Y Ronnie come a las 11:30, dice. Yo a las 11:30, mira, ¿qué horas son y no me has traído mi Y no comida? le han traído su comida. Bueno, entonces, Asombrosos. no, en realidad, sí, nosotros pues desayunamos bien temprano, porque salimos temprano. Igual don Juanito desayunó bien temprano en la casa. Entonces, sí, le compramos fruta en el camino cuando veníamos, le compramos piña y nosotros compramos mango. Entonces, ya no aguantamos el hambre. Ya yo siento esa dolor en la boca, el estómago, porque imagínense, ya son las 3:30. Ah, ya vino, ya vino. Entonces, bueno. Gracias, señor. ¿Esto es café? ¿Café? Deteneme aquí, por favor. Aquí está. Voy a poner esto aquí. ¿Y? Ahí está el filete, el caldo de res, Ah, bueno. la ensalada y el superalgo. Muchas gracias, señor. Le Que les agradezco vaya bien, bastante. muy buen provecho. Gracias, señor. ¿Es cierto? Dame aquí, lo voy a poner. Sí, muchas gracias. Dame uno por uno. Este es de don Juanito. Agarra ahí. Sí. Sí. Vamos a poner esto aquí abajo mientras, digo yo, para decir adiós. Sí. Bueno, Bueno, amigos, pues ya ustedes vieron que nos trajeron la comida. ya Y, me pues, truena el estómago, puro puente de hamaca. ya se está comiendo una tripa con la otra del hambre que anda Ronnie. Sí, de veras. No, y ahí de está veras. don Juanito ya con su comida. Miren, para que miren que ya tiene hambre, él ya no aguanta el hambre. Ahí está. Ya él ya tiene muchas, sus tortillitas también calientes, ¿verdad? Gracias. Vamos, Juanito, no tenga pena. Y Ronnie también ya le trajeron su comidita, entonces Ya me trajeron nos mi despedimos. Esperamos que todos se encuentren muy bien. Muchas gracias por ver Hasta nuestros la videos. próxima. Muchas Y hasta gracias la por compartir próxima. los videos. Adiós. Adiós, bendiciones.